Этэн турар, бу оҕолору атын кинилэр тыллара буолбатах тылы тылга күүһүнэн үөрэтэр табыллыбат диэн. Дьол кэнниттэн Генеральнай прокуратура бэрэбиэркэтэ Россиятынан барбыта, республикалары кэлбиттэрэ, биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Ордук улахан охсууну Татарстаҥҥа, Чувашияҕа уонна Башкортостаҥҥа оҥорбуттара. Биһиэхэ кэлэннэр эмиэ оннук бу биһиги түөрт оскуолабытыгар түөрт сахалыы оскуолалаахпыт официальнай. Ол оскуолабытын ыллаҕына манна хайаан да нуучча кылаастарын аһыахтааххыт диэн бу билигин даҕаны ирдии сылдьабыт. Онтон дьиҥэр бу сокуоҥҥа суоҕу ити ирдииллэрин өйдөөннөр, хойутаан хобо тиктэннэр сокуон проегын бу айан бэс ыйын бэс ыйын уон күнүгэр муус устар 10 күнүгэр Госдумаҕа киллэрдилэр. Бастаан алта киһи илии баттаабыт, онтон билигин 10 киһи, 15 киһи илии баттаабыт сокуонун проега диэн буолла. Эбит бу сокуоҥҥа отой чуолкайдык бары өйдүүргү курдук туох киирбитин этиэм. Холобур, 14 ыстатыйаҕа биир маннык үөскээтэ. Урут маннык сурулла Преподавание и изучение государственного языков Республики Российской Федерации не может осуществляться в ущерб преподаванию и изучению государственного языка диэн. Маны буолла билин бу маннык иһиллэр. Преподавание и изучение государственных языков Республики Российской Федерации осуществляется на добровольной основе и тихага и не может осуществляться в ущерб преподаванию и изучению государственного языка диэн. Итиннэ дии хаҥа өйдөбүл эскээттэ ол на добровольной основе диэн, онтон буоллаҕына өссө биир эбии 14 ыстатыйа маннык үөскээтэ. Олох хаҥа принципиально хаҥа абзац. При выборе языка обучения и воспитания изучаемого родного языка из числа языков народов Российской Федерации и государственных языков республик, итини кичэйин өйдүөххэйин, государственных языков республик Российской Федерации, учет мнений обучающихся и их родителей, законных представителей осуществляется на основании письменных заявлений родителей в скобке законных представителей. Кулааты турамаллааны дьэ били күһүн биһигини кэлэннэр хайылалаах туох диэн билбиттэрэ уонна баран бу хотуоҥҥа хаҥа киллэрэ сатыыллар. Онтон оскуола дириэктэрдэрэ ыксааннар хайыланньа суруйбуттара. Суруйтарбыттара төрөппүттэргэ ол оннук оттон баар этэ. Ону ол биһи бары билэбит. Вот. Онон туран буоллаҕына дьэ бу маннык билиин балаһыанньа үөскүөҕэ. Бу сокуон холобура олоххо киирдэҕинэ. Так, биһиэхэ Дьокуускай куоракка билигин бары оскуолаларга, саха оскуолалартан ураты нууччалыы үөрэтиилээх оскуолаларга государственнай тыл биир чаас нэдиэлэҕэ уонна культура народов Республика Саха-Якутия биир чаас, ол аата барыта 2 чаас ити национальнай компонента курдук бары кылаастарга үөрэтиллэ турар. Ото хаҥа кылаастары биллэн турар саха тылын чааһа итинтэн быдан элбэх. Вот ол ол туһунан ити этиллибэт. Сөп. Онтон туран буоллаҕына бу сокуон олоххо киирдэҕинэ хайдах буоларый? Биллэн турар бу кылаастарга улахан аҥаарыттан саха оҕолоро олороллор. Бэйэ пилаар Дьокуускай куоракка саха кылааһын булар, саха оскуолатын булан киирэр, саха оскуолатын астарар, саха кылааһын астарар сүрдээх ыарахан. Онон буоллаҕына элбэх оҕо элбэх оҕону төрөппүт, элбэх оҕо бу нууччалыы үөрэтэр оскуолаларга уонна кылаастарга киирэргэ күһэллэллэр, киирэн үөрэнэллэр. Ону бу билиҥҥи туругунан, билиҥҥи балаһыанньанан кинилэр төһө даҕаны төрөөбүт тылларын курдук үөрэппэтэллэр, бу, бу биир, бу эбэтэр икки чааһынан төрөөбүт тылларыгар уонна төрөөбүт культураларыгар кинилэр сыстар кыахтаахтар. Ол туох буолар? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу кылаастарга биллэн турар сахалыы билбэт оҕолор сахалыы саха тылын үөрэтиэн баҕарбаппыт диир оҕолор эмиэ баар буолуохтара. Биллэн турар. Оччоҕуна кинилэр хайгыларга суруйуохтара уоҕа, онтон ол кылаастан кылааска саамылыыр кыах суох буолуоҕа, биирдии кылааска түөрт муннугу үөрэнэ олорор бэйэҕэ билэҕит. Онон итиннэ саха тылын ол государственнай тыл быһыытынан үөрэтии суох буолуоҕа. Ол, ол биллэн турар дьыала. Онтон халгыы эмиэ ити бара туруоҕа, ол бара туруоҕа өссө ол били саха оскуолата диир оскуолаларбытыгар сахалыы кылаастар диирбитигэр эмиэ ити халҕана баран бара туруон сөп. Тоҕо бу маннык буолла диэн. Манна дьэ биир өйдүөххэ наада. Билиҥҥи түгэҥҥэ биһиги отон этэбит бу федеративнай Россия олоробут диибит. Оттон федеративность диэн тугуй? Федеративность бу Үрбэ республика, Үрбэки республика баар буоларын мэктиэлиир. Бу Үрбэ республика, бу республикаларга государственный тыл баар буолар диэн, баар буолар бырааптаах диэн Россия Конституциятыгар сурулла сылдьар. Ону государственный диэн тыл тугуй? Ол аата онно суут да дьыалата барар, үөрэтиэххэ сөп, государственный тыл бэйэтэ оннук статустаах. Оччоҕо буоллаҕына, ол иһин дьэ бу республикалар биһиги государственнай тылларбытын дьоҥҥо үөрэтиэхтээхпит диэн туруорсуулара суох буолар. Ол аата бу дьиҥнээх ис хоһооно Саха тыла, холобура биһиэхэ суохтаан көһөн этэр буоллахха, биһиэхэ сыһыаннаан этэр буоллахха, саха тыла государственнай суолтатын суурайыы буолар. Дьэ, ол иһин ити бастакытынан, ити политическай өттүттэн, оттон иккис өттүнэн ити хибилинэтэн аһарбытым курдук, бу саха оҕото нуучча кылааһыгар олорон эрэн төрөөбүт тылын государственнай тыл быһыытынан хаатар үөрэтэр кыаҕыттан матар. Уонна Сүрдээх элбэх саха тылын учууталларын чааһа суох буолар, элбэх киһи үлэтэ суох хаалар, итинтэн тахсар эмиэ куһаҕан сүрдээх элбэх. Онон бу биһиги бу общественность маны утарарбыт сөптөөх. Мин Хүрбэ чыһылаҕа ыам ыйыгар Москваҕа бара сылдьан бара сырыттым уонна Төгүрүк остуолга ытынным. Онно республикалар бэрэстэбиитэллэрэ бааллар, кэпсэттилэр. Бу мунньахха этии киллэрэн Демократический конгресс народов России диэн тэрилтэ тэриллиэх курдук буолла. Дьиҥинэн бу олох эрдэ тэриллиэхтээх этэ. Аллараттан общественнайдык, народнайдык итинник тэрилтэ билигин хайы үлэлээн эрэр. Ол тугу эрэ гыммыта билиннэ диибин. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына Ити бүгүн тарҕаммыт бассаапка биллэриигэ көрбүт буолуохтааххыт. Кремль сокуон оҥорооччулара чугуйдулар кэннилэринэн кыратык диэн, ол гынан баран ити табаарыстар итиннэ албыннатар наадата суох. Итиннэ ол маннык диэн туохтахпыт дииллэр, учуоттуохпут дииллэр. Өскөтүн бу оҕо саха тылын, төрөөбүт тылын биир буоллаҕына, ол үөрэтии булгуччулаахха киирэр диэн, обязательнай диэн, добровольнай диэн буолбатах, обязательнайга киирэр диэн. Оччоҕуна аны туран дьэ бу кими, бу ким саха, ким нууча диэн быһаарсыыга ол бу туохтубут көһөбүт дуо? Сөп? Оттон ол мин төрөөбүт тылым нууча тыла диэбит оҕоҕо үөрэтии отон дьиҥинэ суох буолан хаалар. Ол аата эмиэ тыл судаарыстыбаннай суолтатыгар кимэн киири салҕанар. Онон биһиги бу сокуон бырайыагын утарабыт. Бу сарсын Ил Түмэн сессията ахсыс чыһылаах сарсыарда уон чаастан саҕаланар. Бу манна буоллаҕына оттон туох постановление ылыллыахтаах. Вот биһиги буоллаҕына депутаттарга этиэхтээхпит. Эһиги бу тугу сокуону утарабыт, ылыммаппыт диэн не поддерживаем диэн, то юридическай формулировката быһаарыы ылыахтаахпыт диэн мин оттон бэйэм итинник этиилээх сессияҕа тыл этиэҕим. Онон бу бастатан туран эһиги кэлэҥҥит бу манна бүгүн кыттыыны ыларгытыгар барыгытыгар барҕа махтал. Бу биһиэхэ холобура тыл туһугар аһаҕастык туруулаһар депутаттарга күүс тирэх буолаҕыт. Онон биһиги отон биир өйдүөххэ наада. Бу манан бүппэт. Бу бу курдук бара туруоҕа салгыы үлэлиэхпитин наада. Онон саха тыллаах төрөппүттэр түмсүүлээх буолуҥ, түмсүү сайыннар сайдан истин, кэҥээтэр кэҥээн истин. Биһиги сахалар бары төрөөбүт тылбытын билэр буоларга турунуоҕуҥ.